Perbedaan adalah karunia Sang Pencipta, Tuhan Yang Maha Esa. Dengan cinta, damai dan bergandengan tangan, kitalah saudara, saudara keberagaman. Seperti pelangi, indah karena ragamnya warna-warni, Pancasila dan Bhinneka Tunggal Ika bukan sekedar pajangan simbol yang kita dengungkan di setiap upacara bendera. Di negeri pelangi, perbedaan bukan syarat untuk saling membeda-bedakan. Tidakkah kau merasakannya? Suku Timor, Flores, Sabu, Lamaholot, Sumba dan Rote, dengan agama Islam, Katolik, Hindu, Kristen, Buddha dan Konghucu, bersatu dalam Floba Morata, Nusa tertinggi toleransi. Perbedaan adalah nikmat Tuhan yang paling nikmat, yang patut disyukuri. Syukur adalah cara terbaik mendefinisikan kata paham. Dari Kupang untuk Indonesia Damai, Juli 2019.